Salam ɛlikum. Azul fell-awen a leḥbab. Yid-wen Smaɛil Ɛmari, l'optimiste malgré. Aytmaten a tisetmatin, voilà, tagi, c'est un commencement d'une chaîne. D'une chaîne d tajdidt, ncallah, la chaîne-agi ncallah ad wen-teɛǧeb. Deg-s, la chaîne-agi ncallah ad wen-d-xedmeɣ des vidéos f wayen yeɛnan yettma asurdi, isurdiyen si l'internet. Akka d-nniɣ akkagi, donc, isurdiyen si l'internet, c'est pas un rêve neɣ ḥaǧa, neɣ c'est pas de l'imagination neɣ ḥaǧa, c'est d ayen yellan, d tidet. Llan xawtek dagina yettma uɣalen c'est des millionnaires, c'est des milliardaires. Iwacu? Parce que c'est un domaine prometteur. Akkagina tura yesɛa aṭas n lfayda. Donc, le domaine-agi, c'est le domaine qqaren-as la cryptocurrency. Yeɛni, ma kan s-teqqaren s taɛrabt, العملات المشفرة. Sidi. Donc, bac yiwen ad yebdu deg uxeddim-agi-na, donc, ilaq ad iẓer, llant kra n leḥwayeǧ ilaq ad tent-iẓer. Tagina tura la chaîne-agi, xedmeɣ-tt-id akka s teqbaylit, xaṭer imi walaɣ deg YouTube ulac akk, c'est-à-dire, uma d yiwen akkagi ixemmem yettma bac ad yexdem une chaîne s teqbaylit akkagina, et surtout bac ad iɛiwen les jeunes. Les jeunes-nneɣ, surtout deg tmurt n Leqbayel, aṭas yettma ssufrayen, le chômage et tout, ulac axeddim. En plus de ça, yettma Allah ibarek, llan widak sɛan akk les portables, sɛan akk l'internet deg uxxam, mais ttḍeyyiɛen lweqt deg Facebook d wayen t-yecban. Alors, dagina, donc, aytmaten, le domaine-agi la cryptocurrency yesɛa aṭas n leḥwayeǧ ilaq ad tent-nẓer deg tazwara, surtout am tagina umi qqaren les airdrops. Les airdrops, aytmaten, bac ad nefhem ciṭṭaḥ d acu-ten les airdrops-agina. Voilà, j'ai préparé une feuille kan akka dagi, ad tt-id-nwali. Voilà. Ata akka tettwalim akka dagi, airdrop. Donc, d acu tura l'airdrop-agina? L'airdrop-agina, akka tettwalim akka, les airdrops sont des distributions gratuites de tokens qui permettent de faire la promotion d'un projet ou d'une entreprise autour de la blockchain et des crypto-monnaies. Donc, aytmaten, d awezzeɛ, am akken yettwezziɛen des jetons akkagi, les jetons-agi, yettma ccɣel d adrim, en fait, yettma d adrim, tura akka qqaren-asen des jetons, mais après, yettuɣal d adrim, yettma en plus de ça, d adrim réel. Xedmen la promotion i le projet-nsen, win yesɛan un projet, par exemple, une idée, yebɣa ad tt-yexdem, par exemple. Donc, yesɛa des jetons, ad créer des jetons sur la blockchain. La blockchain-agi, c'est la révolution i d-ibanen akka tura, i yellan yettma d tamaynut. Safi kda. Donc, lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad ixdem bnadem, ad tt-iẓer, ad tt-yissin, akken tettwalim akka dagi, préambule, avant de pouvoir bénéficier de tokens gratuits, yettma baṭel akken i wen-d-nniɣ akken. Donc, il vous faudra, dans la majorité des cas, une adresse Ethereum compatible avec les tokens ERC20. Voilà, donc, d akk i teḥwaǧem bac ad tebdum axeddim-agi, surtout les airdrops, parce que yella uxeddim nniḍen, ayen yeɛnan le mining, neɣ ayen yeɛnan les PTC, neɣ aṭas yettma leḥwayeǧ nniḍen deg l'internet. Mais pour le moment, d tagi i ineǧḥen mliḥ. Safi, donc, on est ilaq ad tesɛum une adresse Ethereum compatible, yettma ilaq ad tili ERC20, parce que llant tidak nniḍen. ERC20-agi, ccɣel, c'est un code, widak akk yesɛan les projets, yettma s le code-agi-na i xeddmen deg la blockchain, yettma bac ad créen, yettma les projets-nsen. Voilà. Umbeɛd, chaque projet yesɛa, xedmen-as, amek ad d-iniɣ, deg tazwara, l'ICO, l'ICO neɣ l'ICO, yesɛa lmeɛna wannect-agi, yettma ccɣel ad d-fken i widak ad ten-iɛawnen, widak yettma ara yexsen ixdem la publicité i le projet-nsen, ad sen-d-fken des jetons gratuits. Neɣ le pré-ICO. Pré-ICO daɣen, c'est presque, c'est la même chose. Donc, din akken yebda yettma llan les investisseurs, widak ixeddmen yesɛan asurdi, donc, ad sen-d-yeɛǧeb le projet et tout, daɣen. Umbeɛd l'entreprise neɣ widak ṣḥab n le projet, ad sen-d-fken un pourcentage, neɣ ad sen-d-fken, ur ẓriɣ ara, c'est des primes, akkagina ad sen-d-fken. Kul yiwen, deg tazwara yezmer ad tt-yaɣ yettma terxes, après, umbeɛd mi ara tekcem ar ssuq, après ad tekcem ar ssuq, dayen c'est officialisé yettma le projet-nni, ad uɣalen ad zzenzen, par exemple, ad zzenzen s ssuma ɣlayen. Deg le forex. Le forex-agi, c'est des sites, c'est des plateformes de change, ccɣel la bourse, yettma yella deg-s lbiɛ u ccra, ad yaɣ yerxes, ad yezzenz ɣlay. Yettma ara yali le prix. Donc, ma yella fell-as yettma la demande. Donc, pour distribuer des tokens aux personnes ayant investi, voilà, widak yettma investin, neɣ widak yettma, amek qqaren, xemmen cwiya lweqt, sɛan cwiya lweqt i wannect-agi, yettma bac ad xemmen, du temps lors des drops pour en faire la promotion. Donc, akka tettwalim akka da, vous pouvez créer un wallet Ethereum en moins de 5 minutes grâce à MyEtherWallet. MEW-agi, meɛna-s MyEtherWallet. Ça veut dire, yettma 5 dqayeq, tzemrem ad tkrim le site-agi-na. Donc, on le site-agi-na d acu-t à peu près, voilà. Ad twalim hataya, d wagi le site. Ata, dagi akka tettwalim akka, MyEtherWallet. Dagina, hata d acu akk teḥwiǧem kunni, aytmaten. D tagi akk s wacu nxeddem nekkni, hata xedmeɣ-as-d akka le bleu-agi-na, tettwalim. D tagi i nettḥwiǧi dagi, d tagi i ttdumundin akk deg les airdrops. D tagi l'adresse n ERC20, n Ethereum, MyEtherWallet. Akka, aytmaten. Voilà. Umbeɛd leḥwayeǧ-nniḍen, ncallah, ad tent-id-sfehmeɣ yiwet yiwet. Voilà, donc, ur bɣiɣ ara la vidéo-agi ad tṭewwel. Akka i wen-d-nniɣ akka, aytmaten. C'est la première vidéo, ncallah ad wen-teɛǧeb. Et puis spécialement, yettma dédié aux Kabyles, Imaziɣen akk, anda ma llan. Akka-ina. Voilà, ad uɣaleɣ alma d da, voilà, dqiqa kan. Voilà. Tesɛam daɣen, bon, MyEtherWallet, ata dagi, c'est noté, c'est un. Deuxième, c'est MetaMask, daɣen, c'est une extension n Google Chrome, neɣ Firefox, neɣ Opera, akk, tma txemmeḍ, ad k-tefk l'adresse am tin i d-nɛaken tura. Troisième, c'est Parity, donc, tesɛam le choix. Tesɛam le choix. Quatrième, c'est Ethereum Wallet Mist tagi, ata, wallet officiel Ethereum. Un peu plus difficile tagi, neɣ win iqqar tewɛer cwiya, yettma les débutants. Donc, cinquième, tesɛam tagi, imToken, application disponible, widak ixeddmen s les portables Android ou iOS, sidi. C'est bon, donc, kan wen-d-nniɣ akka-gina, tura, ad wen-d-xedmeɣ, yettma ccɣel, juste ad twalim à peu près, nekkini, ata dagi tettwalim acḥal, bon, sɛiɣ un, deux, trois, bon, dagi d ayen i d-swejdeɣ akk yettma uxeddim, mais ad wen-d-xedmeɣ dagi la page-nniḍen dagi, ad twalim acḥal les airdrops deg wacu i participer nekkini, aytmaten, parce que vraiment, c'est une grande chance, tagina, c'est une, amek ad wen-d-iniɣ, c'est une grande opportunité, yeɛni, ad twalim ata, voilà. Nekkini, fakkeɣ une liste déjà, ata un, deux, trois, kent neḥseb akkagi, alma d 50, leḥqeɣ almi d 50, voilà, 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 anda 50-nni, hata 50, aytmaten. 50 les airdrops, yettma akka akk deg-sen. U les airdrops-agi, akken i wen-d-nniɣ, c'est des jetons baṭel, mbeɛd ttuɣalen sɛan une valeur, par exemple, chacune monnaie, par exemple, ad k-d-yefk, am dagi, par exemple, 47, ad k-d-yefk 150 pièces. Voilà, ad k-iqqar dagi ad yebdu le mois d'avril, d'accord? Bon, dagi atan ur d-yexdim ara le, isem-is, ur yexdim ara le bonus, ulac. Ḥbes ad ẓreɣ. Semḥet-as kan, aytmaten. Bon, ad d-aseɣ yiwet la page dagi, aytmaten, bac ad twalim. Voilà, mi wen-d-qqareɣ les airdrops-agi-na, ha-ten widak-agi, presque akk wigad-agi, kkiɣ deg-sen. Juste bac ad twalim les valeurs, yettma deg wacu i ɣ-d-ttaken wigad-agi, yettma ṣḥabin les projets-agi. Comme tagi, par exemple, Sphère-agi, ad k-d-yefk 100. Ad k-d-yefk 100, la valeur-nnes, aytmaten, 5 dollars, ha-t-a, 5 dollars. Juste ad txedmeḍ l'inscription. Ata WCEX-agi daɣen, WCEX, hada 50, WCXT, les initiales, valeur-nnes 5 dollars. Lukan tura ad nas ad neḥseb, aytmaten, 5, 5, ata tettwalim dagi 5, 10, 5, dagi acḥal à peu près, ata 15 dollars, ata acḥal dagi, voilà, yettma akkagina. Donc, tzemreḍ deg waggur, par exemple, ad tessaliḍ, ẓriɣ akken acḥal, 200, 300, 400 dollars, balak alma d 1000 dollars, ma yella lḥaǧa, surtout ma yella tettpartajiḍ bien, tesɛiḍ les amis deg Facebook, neɣ deg Twitter, neɣ ḥaǧa, c'est un plaisir, donc, ad k-id-ɛawnen, voilà. Atan dagi 1000 DGTX, yettma la valeur-nnes 10 dollars, voilà. Dagi daɣen, widak-agi presque akk yettma sɛan akka am dagi, par exemple, ata, wagi, par exemple, 13 dollars, 20 DTC. Tidak-agi akk c'est des airdrops. Juste ad tt-nsekreḍ ay atmaten, ad txedmeḍ la clé-inek n MyEtherWallet. Ad k-d-ifk quelques étapes ad tent-tebɛeḍ, ma inek tpartaji deg Facebook, partaji, ma inek deg Twitter, yettma follow-nni, suivre neɣ ḥaǧa, xdem-itt. Et puis c'est tout ay atmaten. Voilà, donc axeddim-agi les airdrops d annect-agi kan. Voilà, lḥeq-d ar taggara. J'espère ad wen-teɛǧeb la vidéo-agi-na. Ad zerbeɣ cwiya bac ay atma YouTube ay tt-id-yeqbel YouTube, parce que ma yella ṭewleɣ mliḥ, yettma ur tt-yettqbal ara. Donc, ay atmaten, ncallah, ssarameɣ ad wen-d-teɛǧeb la vidéo-agi. Ncallah, lliɣ d inebgi xfifen kan fell-awen. Ncallah, ad wen-d-yeɛǧeb uxeddim. Au fur et à mesure, ay atmaten, donc, la vidéo d-iteddun, donc, voilà, ad wen-d-sfehmeɣ yiwen si les airdrops-agi, amek l'inscription. Smeḥt-iyi. Amek ara txedmeḍ, yettma ad tt-nsekreḍ, c'est-à-dire directement, alma tkecmeḍ, alma tiwiḍ le token gratuit-nni. D'accord, ay atmaten, ay awen-d-iniɣ, qqimet deg lehna, ncallah, ssarameɣ-awen ass igerrzen, ncallah. Voilà, s wakka, usiɣ-d à la fin de la vidéo-agi, ncallah, afud igerrzen, ncallah, ɛiwnet-aneɣ. Ɛiwnet-aneɣ s le partage, s like, et puis, ad awen-d-ǧǧeɣ yettma le lien, yettma n MyEtherWallet, win yebɣan ad yekcem direct, ad yexdem l'inscription et tout. Ayen nniḍen, ncallah, yettma ad d-yas, ncallah, ar zdat, ncallah. Aya, qqimet deg lehna, leḥbab. Ssalamu ɛlikum.